Special ang media rokno hambai ma rio, tini norok kosto khaiwi tini phone tini Delhi jora phaikha. Tai specially tini chini bwskango sokphaikha chini last destiny, khe Delhi Pedal Yatra. Je takhuk chini David Murasing ni netritwe, je boni simi Delhi jora himwi phainani je bo sopot namani. Mo finally Delhi o phai sokphaikha tabuk, tai bisi nanglakha chini last final destination Jantar Mantar o 9 tarigo bini bai declare khaijak mo actually chini Tiprasa rokni choba, Tiprasa rokni movement, mo sana thangkha hwnkhe Tripura rajyo keboni sahos kwrwikhu je himwi phainai Delhi o sokphainani moto. Kintu David omono khai phunukha, mo sudu bini bagwi bo khaiya. Chwng saimano David omo bini bagwi khaiya. Sara Tiprasa, 14 lokho Tiprasa rokni je deprive khai tongmani, 70-72 bosor je deprive wng tongmani. Government of India no chwng obono sana phaio je Government of India je Tripura rajyoni Tiprasa rokno jebhabe deprive khai tonjakha, obono chwng voice, obono awaz ma tisanai. Omoni bagwi se tini David o step no nawi chwng tini oro phai sokphaikha. Tini tai ang belai belai hambai ma rio David Murasing tei bini team, jara Tripura ni simi continuously o Delhi jora phai himwi sokphaikha, omo chwng cheng cheng rok kokya. Mo kaisa bwkhao jit tongna nango, dophano hamjakma tongna nango, dedication tongna nango. Ang nije personally MLA phaimani omo to alada, but khoroksa Tiprasa, khoroksa Tiprasa ni warrior hisabai chwng oro phaio. Tini oro phai sokphaikha, amai baksa chini borok gwnang Manob phai sokphaikha, chini borok gwnang chini Diyom Thai, norok to bono jotono sinio, bo belai chini dophani bagwi samung khai tongo ebong khaibo thanai, tai chwng bono belai poito bo khaio, bo phai sokphaikha, tai to jotono tongpai o jaga o. Chini kaisa nasikmung obo hwnkhe je chini Government of India no chwng kaisa voice rwna muchungo, awaz rwna muchungo je Tripura hani Tiprasa rok bwswk deprive wng tongkha, bwswk lengwi tongkha, chwng bwbwi satokjakmani hoite chwng mukti manani muchungkha. Even sana thangkha hwnkhe tini kwbangma nukha je David himwi phaimani yagulo kwbangma borok, kwbangma borokno sao, himwi sogwi manwikla, kwbangma borok sao bo bini phaidani bagwi thango, rang puisa income khaina thango, kwbangma chwng khanakha news media rok bo haino. But jeswk wngthok, David bo chini bagwi tini bo je podokhep nakha, obo tini finally 9 no chwng jotono oro tini Tripura rajyoni borok rok phai sokphainai chini thani kwbangma information tongo, baksa train bai phai tongo, baksa flight bai phai tongo. Chwng khna thansa je jara amtwi phunuk sanai rokno chwng thansa khe phunuknai, omo party ni urde. Mo sudu Tipra Mothani party ni program ya obo. Chwng nukha chini takhuk Jiten Chaudhary song. Chini je LOP, leader of opposition. Kha thang ang borok sana muchungo, borokno 35 ta bosor jotesto jonosadharon borok sujug rikha. Kintu chwng borok sujug rimani yagulo bo haino borok je borokni je khaina tongmani borok mungsa khaima nangliya. Actually omoni bagwino chini tini o Tiprasa je o durdosa wng tongmani karon. Tini chwng deprive wng tongmani karon, ekta karon khe CPM rok 35 ta bosor ei chini Tripura rajyo sorkar sason khaimani yagulo. Omoni bagwino tini Tiprasa deprive wngwi chwng tini omo hai tini Delhi o phai himna nango, chwng Delhi o tini phai sapai nango, omo kaisa karon borok karon da tini chwng tini deprive wng. Tamoni bagwi ang sana muchungo, borok khaimaya khe maya, buino ta kebeng di, ang niji khaimaya khe maya, buino kebeng khe sa. Bini da bilu kisa statement de to kok jisa nai khe, kok kaham kok, abo tini. Bo sabo ang party o tongthong, kwrwi thu ang khaimaya abo oino kok. Kintu ang buino interfere khainani, bini je mehnat khaimano ang tang tini hamya sana ba. Obo khe tini dophani bagwi bisi man khlaio, bite hwnwi jeta se khaimani Mirjapur sama. O Mirjapur ni chwng jora bai khe sama jobab ma jainai. So hambai, thank you. Thanai talsa ang Facebook rogo nai tongo, YouTube rogo ang nai tongo. Specially thanai 2 weeks rogo wngkha na. Kwbangma jaga o no invitation rohormani. Kwchak ni wngthung, BJP ni wngthung, kwbangma leaders no invite khaikha. Phiya ba chini Motha ni ne khoroksa no phano nwng invite khlaiya. Khaijakya. However, chini Motha rok uansukha, mo chini dophani cause se. Chini dophani cause ni bagwi se mo choba khlai tongo. Aboni bagwi returnees rokno ang invite khaijakya. Aboni bagwi chwng returnees rok chongkha, chwng bo thangwi mo cause no chubainani hinwi, aboni bagwino ang tini oro phaimani. Kwbangma borokno swngjak, kubui kok sao, nwng David Murasing no da chubanani thang hinwi. Actually, ang bono chubanani hinwi phaiya. Ang cause no se chubanani hinwi phaio. Chini dophani bagwi je choba khlainai, jesa phano wngthung, BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, CPIM phano wngthung, a kosole ang tei chwng tongo. Aboni bagwi ang koinani muchungo tini chwng jesa political parties ni phano wngthung, mo hai dophani bagwi choba khlai sini ole kwchak kwkhrang kuphur kosom hinyawi bwskang phaikha hino sanai hini ang chongo. Ang nono belai kheno hambai rio dophani bagwi. Nono puila hambai rio, sir. Tamni hinba? Tei ata, sir ni se ata hwnkhe familiar wngo. Hwnkhe hai phano nono borom rwi sir no ma ringnai se. Sir ya, bumung se khudi. Hwnkhe hai phano tangwi himale nwng je level o, extreme level o dophani bagwi choba khaikha. Ang tini kok sama bagwi onek borok sanai, iko naidi. Bolong borok bai se borok atwi hai hinwi sanai se. I don't care hai se. जो बदनामी होगा देखा जाएगा, लेकिन वो बदनामी बदनामी नहीं, जो जाति के लिए अगर बदनामी हुआ तो कोई परवाह नहीं है। लेकिन मैं मानता हूँ कि मेरा दाउमथाई हमारे लिए हीरो है, नाती बराबर है। 3.5 साल बांग्लादेश के जेल में रहा, कालकोठरी में रहा, लेकिन हमारे लिए, तिपरासा के लिए, तिपरासा का कॉज के लिए फाइट किया और आगे भी करेंगे। और ऐसा आदमी को हम सैल्यूट करते हैं। Belai kheno hambai, aswk sacrifice jotono khlai tongo hai se, in our own capacity, ang simi ya. Even chwng choba khlai tongphuru, kisa misa chwngno chuba hornai, borok bo sacrifice no khlai hai se. So sacrifice is sacrifice. Yes, yes. Kwbang kisa hini kwrwi, nwng tini ada jiyom jora himwi phaikha, talni rok nangkha na? Talni laikha. Talni laikha. Mo bo kaisa sacrifice no. So ang sanani muchungmani kha kokno kok phadi Tipra Motha phun, omtwi phun, atwi phun hinlaiyawi dophani bagwi choba khlaimani, dophani kosole chwng thansa wngnani no. Ang agi bo sajak, tabuk bo sanai. Thansa chwng wngwi manya. Sorry, sorry. Because thansa chwng wngwi manya because thansa chwng wngwi manya because mo kaisa law of nature. Mo kaisa law of nature. Phiya ba chwng kwthalaile samung tangman bile a kok samani se. Kwthaoile chwng samung tangnani nangnai. So ha tei dophani matter o hwnkhe chwng kwthanani no nangnai. A kok chwng kwchanani muchungo chini ha tei dophani borok rok. Belai belai kheno hambai.